I despues di un fin di siman pisá tras di lomba yená ku diferente evento, djaluna mainta a habri ku un aksidente den Havenstraat, kaminda a destruí parti di nos kaya grandi i a konosé un herido ora ku un dama burachi a okashoná un aksidente nèt dilanti Renaissance Mall. Normalmente kaba riba un base diario e tráfiko den Havenstraat sa ta unu kongestioná. Awe den oranan di mainta esaki a bira pió ora ku djaluna habri ku un aksidente riba Havenstraat. Aki un chauffeur femenino bou influencia di alcohol lo a perde control di su auto y dal tras di dos auto dilanti entrada di Renaissance Mall. Mirando e impacto di e accidente, un dama chauffeur den e auto berde a sinti golpi fuerte na su curpa y a pidi asistencia di ambulance mesora. Na yegada di cuerpo policial cu a yega un rato despues, a cera e caminda y pidi pa refuerzo pa yuda asina desvia trafico, mirando cu esaki a bira uno completamente congestiona. Segun algun testigo e señora lo a dal diferente auto caba riba Wilhelminastraat, pero cu ta te ora el a yega dilanti Ministerio Publico e chauffeur lo a primi trot y dal ranca diferente pion poni banda di caminda. E sucedido aki uno siguramente hopi lamentabel, mirando cu un chauffeur irresponsabel a laga un herido atras durante e accidente, pero tambe a ocasiona un daño grandi na infrastructura di nos centro di ciudad, mirando cu a ranca diferente pion por completo, despues cu por fin nos centro di ciudad a keda completamente renoba y ta tin un bista bunita, specialmente pa e turistanan cu ta bishita nos isla y cu ta usa e via aki pa cruza caminda bayendo for di area di mall pa den Caya Grandi. Polis a detene e chauffeur mesora mirando cu e tabata bou di influencia di alcohol mientras cu ambulance a bin atende cu e herido.